Дойду үрдүнэн биир кэлим экзамени туттарыы саҕаланна. Бүгүн талан ылбыт предметтэргэ географияҕа уонна литератураҕа экзамен буолла. Оттон сүрүн предметтэргэ нуучча тылыгар ыам 29-угар уонна математикаҕа бэс ыйын бэсиһигэр буолуохтара. Быйыл государственный экзамен ис тутулугар уларыйыы суох, ааспыт сыл курдук бириэмэтэ эмиэ оннунан хаалла. Дойду үөрэҕи кэтээн көрөр уорган иһитиннэрэринэн сурутахтарга улахан уларыйыылар суохтар. Маныаха биир кэлим экзамены туттарыы кэмигэр куттал суох буолуутугар быраабыланы кэһиини туоратыыга улахан болҕомто ууруллар. Бу сылтан государственный экзамен түмүгэ болдьоҕо 4 сылга диэри уһаан биэрдэ итиэннэ урукку курдук кумаахы докумуонунан буолбакка, биир федеральнай база киллэриллиэҕэ. Өлүөнэ өрүс ууга тардыытын салалта иһитиннэрэринэн быйыл урукку сыллары кытта тэҥнээтэххэ өрүстэргэ уу таһыма намыһах. Быйылгы навигация бастакы түһүмэҕэр Өлүөнэ өрүстээх пароходство холбоһуга барыта 155 тыһыынча тонна кыамталаах 101 судноны үлэлэтэр. Олортон 20 буксир, 28 убаҕас уматыгы тиэйэр, 53 атын таһаҕаһы тиэйэр суднолар. Аллайыаха улууһугар быйыл хаһааҥҥытааҕар да уустук кыстык ааста. Сайын уу суолунан уматык бүтүннүү тиэллэн тиийбэккэ ыарахан балаһыанньа үөскүү сылдьыбыта. Уматык ордугун кыһыҥҥы суолунан таспыттара. Оттукпут ааспыт сылга сатаан кэлбэххэ улахан ыарахаттары үөскэппитэ. Оттукпут аҥаара эрэ кэлбитэ. Ол иһин быйыл оттукпут аҥаара ол аата 2 тыһыынча тонна солярка атыласпыппыт, хаалбытын массыынанан тастыбыт. Оттуктар икки ардылара баара суоҕа биир ый тохтуур кэммит. Ол иһин ремонт үлэтин бу эрдэттэн саҕалыыбыт. Инньэ гынан ремонтнай үлэлэрбитин саҕалаатыбыт. Оттон быйылгы навигация тустаах дьаһал ылыллан кэмигэр саҕаланыаҕа уматык уонна нэһилиэнньэ наадалаах таһаҕас бүтүннүү тиэрдиллиэҕэ диэн олохтоохтор эрэнэллэр. Нерюнгригэ быһассыада Чурапчинскай улууса тэҥинэн түөрт олорор дьиэ умайда. Баһаарынай сигнализация үлэлээн дежурнай чааска тутатына иһитиннэрии 3 час 25 мүнүүтэ киирбит. Баһаары биир час иһигэр умуллардылар, олохтоох дьону суһаллык эвакуациялаатылар, миэстэтигэр медицинскэй көмө оҥордулар. Биир киһи угарнай газтан сүһүрэн балыыһа киирдэ, дьолго киһи өлүүтэ суох. Барыллаан уот дьиэлэр подъезтарыттан барбыта биллэр. Билигин силиэстийэ ыытыллар. Эмсэҕэлээбит дьону кылгас кэмҥэ олорор анал дьиэлэргэ түһэриэхтэрэ. Мирнэй оройуонун Новай совхоһугар ыһыы үлэтин үгэнэ хаһааҥҥытааҕар да эрдэ буолаҕа киирбит дьон күнү-дьылы баттаа туттумахтаан хаалары икки сменанан тохтообокко үлэлииллэр. Үрүҥ илгэни дэлэтэр аналлаах чиэскэ-бочуокка сылдьар маҕааччыйдар быйыл дьыл эрдэлээн үөрэ-көтө мэччирэҥҥэ таҕыстылар. Кинилэргэ ааспыт кыһын арыый да уустук буолбута, уһун ардахтар мэһэйдээн совхозтар кыстыгы туоруохтаах былааннара туолбатаҕа. Быйыл балаһыанньа үчүгэй, үлэһиттэр буолаҕа номнуо таҕыстылар, ыһыы үлэтин саҕалаатылар. Быйыл посевнойбутун эрдэ саҕалаатыбыт. Көрүөхпүт хайдах буоларын былырыын урожайбыт олох суох этэ. Сыл аайы буоларын курдук, ыһыы уопсай былаанын ылынан 20 киһи икки сменанан үлэлиир. Икки ДТ, К-700 уонна МТЗ трактордар үлэ тэтимин түргэтэтэн биэрэллэр. Күн-дьыл туран биэрдэҕинэ уонча күнүнэн түмүктүөхпүт дииллэр үлэһиттэр. 205 гааны олордуохтаахпыт горох уонна үс. Оннотон хайыммыт үчүгэй буоллаҕына 2 тыһыынча былааммыт курдук 2 тыһыынча тонна иилэ сыллахпытына биһи бу аныгыскы кыстыгы туоруохпут диэн. Буола иһэ сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри трактор тыаһынан толору, дьон-сэргэ күнү-дьылы баттаһа күүстээхтик үлэлиир. Барыта тэҥҥэ буоллаҕына мантан ылбыт күөх маассаларын аны кыһын чиэскэ-бочуокка сылдьар маҕааччыйдар махтана сиэхтэрэ. Саха сирин норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын көрсөн Нам улууһугар саҥа объектары тутуу маны сэргэ өрөмүөннээн чөлүгэр түһэр үлэтэ тохтоло суох бара турар. Ол курдук куйаас күннэргэ дьон кэлэн сынньанарыгар аналлаах биир ураты көстүүлээх саҥа болуоссаты тутуу саҕаланна. Салгыы биһиги Намнаа корреспондеммыт. Доҕордоһуу диэн сүрэхтэммит саҥа болуоссат Нам сэлиэнньэтин килбэйэр киинигэр турар. Болуоссаты тула улуус дьаһалтата, үс оскуола, почта, остолобуой тураллар. Автовокзалтан эмиэ аҕыйах хардыынан тиийэҕин. Онон ыалдьыттар, олохтоохтор фонтан аттыгар кэлэн сөрүүкүүллэригэр, сынньаналларыгар олус табыгастаах сир. Урукку өттүгэр улахан оҥоһуута суох турбут болуоссат күнтэн күн тупсан, уларыйан иһэрэ номнуо харахха тута быраҕыллар. Бэдэрээтчик Регионстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 1500 куб кумаҕы, 200 куб үлтүркэй тааһы кутан, аны 800 миэтэрэ бордюр оҥоро сылдьар. сылдьар. Дьокуускай куораттан стройплит тэрилтэ уопуттаах биригээдэтэ тротуар плиткатын ууруну сарсыҥҥыттан саҕалыыр. Уопсайа 1600 квадратнай метр иэннээх үлэни ылыстылар. Палубка түһэрдибит бу плитка ууруохтаахпыт бу бүгүн аҕалыыбыт. Онно өссө билин да объем элбэх. Урукка бүтэриэхпит. Былаан быһыытынан болуоссат ортотугар улууска маннайгы фонтан оҥоһуллуо. Мас арааһын, сибикки эгэлгэтин олордоннор кэнэҕэскигэ дьон сөбүлээн сылдьар сиринэн буолара саарбаҕа суох. Дьон олорор сынньанарга скамьялар оҥоһуллуохтара, освещениета оҥоһуллуоҕа, парковай светильниктарынан уонна туох кованнай литье беседка бар буолуоҕа дьон кэлэн сынньанарыгар диэн барыта аналлаах. Ити курдук 8 миллион кэриҥэ үбүлээһиннээх объект бэс ыйын бүтүүтэ туттарыллыахтаах. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа. Кыым норуот хаһыата ааҕааччылар баҕаларын болҕомтоҕо ылан бэлиэ бырааһынньыктарга улахан кэнсиэр тэрийдэ. Хаһыат кэлбит ыалдьыттарын илии тутуурдаах өттүк харалаах атаарар үтүө үгэстээх. Тэрээһин бу сырыыга күөххэ үктэни үтүө күнүгэр сыһыаран бу иннинэ тэриллибэтэх алгыс түһүлгэтин тэрийдэ. Бу күн ыам ыйын 23 чыыһылатыгар саха биллиилээх алгысчыттара аан айылҕаттан алгыс тардан ылан ыалдьыттар анаан-минээн илдьэ кэлбит саламааттарыгар самыы туттулар. Анаһайын Гиннес рекорд олохтонуохтаах. Истэргэ билэргит кулаһыахха. Дьол онно бэлэмнэнии кыбыс иһитин сиэригэр туомугар рекорд олохтонуохтаах элбэх киһилээхтин. Ол онно бэлэмнэнии курдук чаманна туох диэн. Сиэргэ туомҥа ким хайдах тугу гыныахтааҕын, туоҕу кырайан хайдах туттуохтааҕын, тугу гыныахтааҕын, туу хайа диэки көрүөхтээҕин эҥин барытын манна все батык сааһылаан кэпсээн быһааран өйдөтөн биэриэхтэр. Уопсайынан тобо алгыс киһи этэ диэн буолаардым. Биллэрин курдук ситим медиа бөлөх сыллата Туймаада ыһыаҕар дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт саҥаттан саҥа, сонун көрүнэргэ Гиннес рекордун толорууну тэрийэр. Быйыл ситимнэр көҕүлээһиннэринэн үс хатыҥ ыһыаҕар уонтан тахха тыһыынча киһи кымыс иһиитигэр кыттара былааннанар. Республика араас муннуктарыттан эрийэн да кэлэллэр, тиийэллэр, хуруйаллар даҕаны, хуругунан хуруйаллар. Кэлэн кыттыахтарын баҕалаах олох олус элбэх. Бу күн ситим медиа таһаарыыларыгар чэпчэтиилээх сурутуу ыытылынна. Народ маастардарын оҥоһуктарын быыстапката тэрилиннэ. Кэнсиэргэ сахалыы куттаах көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылар ырыаһыттар кытыннылар. Уонна кыым буора тэрээһини буолбатах, ытык кырдьаҕастарбытыгар наһаа үчүгэй тэрээһин эмиэ тэрийэллэр сылын ахсын. Онно эмиэ кыттыһабыт биһиги. Уонна ол кэнниттэн эмиэ бу самаан сайын буолбут уосанан сахалыы тыыннаах маннык тэрээһиннэри кыым тэрийэрэ олус үчүгэй. Тэрээһин түмүгүнэн Кыым хаһыат сомоҕо сурутуутугар суруйтарбыт ааҕааччыларга Гиннес рекордун чорооннорун бэлэх ууннулар. Түмсүү оһуокайынан түмүктэннэ. Виталий Абрамов, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха сирин кинематографистара Чебоксарыга сэттис норуттар кардыларына фестивальга кыттан үс сүрүн бириһылары ситистилэр. Фестиваль бастан киинэтинэн режиссер Марина Калинина туруорбут Сэмэнчик диэн киинэтэ ааттанна. Социальнай суолталаах уус-уран киинэ көрүүтэ-истиитэ суох 11 саастаах оҕо ыарахан олоҕо дьүүллүүр сүбэ дууһатын таарыйда. Бастыҥ туруоруу номинацияны Ньургуһуннар диэн киинэтинэн Сергей Потапов ылла. Бу киинэ Геннадий Турантаев бастыҥ артыыс аатын сүктэ. Оттон бастыҥ операторскай устуу номинация хомойуох иһин күн сириттэн барбыт Иннокентий Аммосов Үрүҥ күн киинэтинэн ааттанна. Төрдүс сылын ыытыллар Бүтүн Россията президентскай спортивнай оонньууларга аҕыс команда кыттар. Оскуола үөрэнээччилэрэ барыта түөрт көрүҥү күрэхтэһиэхтэрэ. Кыайыылаахтар күһүн дойду бастыҥ командаларын кытта күөн көрсүөхтэрэ. Күрэхтэһии хаамытын Ньургуяна Егорова кэтээн көрдө. Бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар оонньуу үһүс этабыгар Дьокуускай куораттан икки хамаанда Жатай уонна чугас сытар улуустары тэҥэ Эбэбит этэҥҥэ баран Бүлүүттэн 2001-2000 сыл төрүөх оҕолор күрэхтэһэ кэллилэр. Сыл аайы бу престижнэй оҥораатыыбыт күрэхтэһиини тоҕо президентскэй спортивнай оонньууга кыайбыт хамаанда соҕуруу баран биир ый сытан эрэ күрэхтэһэр атын регионнары кытта. Бу кэнники сылларга күрэхтэһиигэ анализтаан көрдөххө биһиги оҕолорбут кыттыахтарын сөп эбит. Биһиттэн пока сүүрбэһис, отутус миэстэҕэ сылдьабыт аҕуһан регионтан. Хамаанданан миэстэлэһэр ыараханын иһин биирдиилээн үчүгэй көрдөрүүлээх оҕолор бааллар. Сыл ахсын физкультура учууталлара үөрэнээччилэри бэлэмниир таһымнара үрдээбитэ, кыттааччы ахсаана эбиллэн иһэрэ көстөр. Сүүрбэ буолан кэлбит сотуттан. Аттан икки нэдиэлэ устата. Атах оонньуутугар миэстэлэһээччим республиканскайдарга үһүс иккис миэстэ буолааччым. Биитэ биитэ бастыгыны быдьаатаххан кайтардым. Бастыгы э бастыгыны быдьаатаххан. Бүгүн оонньуу пионер буолтан саҕаланна. Эбиттин киэһэ Туймаада стадиоҥҥа 60 600 метрэҕэ сүүрүү, мээчиги быраҕыы ыытылынна. Хас биирдии хамаандаҕа уон кыыс, биир оччо уол киирэр, онон оҕолор бу көрүҥнэргэ барытыгар сатабыллаах буолуохтарын наада. Мэши ылаанына быраҕа, тээрэҕ быраҕыҥна быраҕа. Отличный спорт, мне он тоже нравится. Прыжки в длину. Хатаммы курдук. Хаста үс сылай уон э хүрбэ тоҕустан. Үчүгэй көрдөрүн хас балааччыны? Үчүгэй көрдөрүм үс сөрдөн үс. Физкультура уруогуттан бэлэмнээммит оҕолорбутун күрэхтэһиннэрэ аҕаллыбыт. Бастакы этаппыт улууска буолбута, онно улууска кыттаммыт бастакы миэстэни ылбыппыт. Бу хада иһэллэри билигин? Легкая атлетикаҕа орто сылдьабыт, наһаа наһаа хаалбатыбыт. Биһи бары бэлэмнэнэн аҕай кэлиппиккэ ыйга эрэллэхпит. Чэпчэки атлетикаҕа икки эстафета хаалла, сарсын уулуссаҕа баскетбол уонна үүн велосипед спорда ыытыллыа. Дойду таһымыгар күрэхтэһэ бардахтарына харбааһын уонна бэстилиэтинэн ытыы эбиллэн биэриэхтэрэ. Уличнай биһиэхэ утанук оонньоппоппут. Браавлатын иһин манна хаҥа үөртэ сылдьабыт. Оҕолор хаҥа билилэр, а так баскетбол оонньууллар. Брааватын билилэр да түргэнник ылыныахтара диэхин Бу иннинэ икки сыл 33 оскуола үөрэнээччилэрэ кыайа сылдьыбыттара. Быйылгы президентскэй оонньууга кимнээх үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэрэ өссө көстөн иһиэҕэ. Кыайыылаахтар бу күһүн Орленок лааҕырга бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии финалыгар барыахтара. Нургана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.